Dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Mehdi, Zeynep'i sevmekten vazgeçebilecek mi? Zeynep, Barış ile Mehdi arasında kimi seçecek? Barış iflas edecek mi? Mehdi ve ailesini bekleyen büyük tehlike ne? Zeynep'in hayatı tehlikeye girecek mi? Hepsinin cevabını ve gelecek bölümlerdeki ayrıntıları kaçırmamak için videoyu sonuna kadar dikkatle izlemenizi tavsiye ediyorum. Öncelikle Zeynep'in artık Barış ve Mehdi arasında bir seçim yapmasını istiyorsanız beğeni tuşuna basalım ve sayımızı görmüş olalım. Dizimizin yeni bölümünde Mehdi güç kazandıkça paranın ve gücün etkisinden kurtulamayacak. Hatta bu zenginlik yüzünden Mehdi'nin karakterinde değişimler meydana gelecek. Mehdi yakında istemeden kötü işlere bulaşacak. Tabii Mehdi'nin düşmanları ona zarar veremeyecek. Bu yüzden Mehdi'nin düşmanları onun sevdikleri üzerinden zarar vermeye çalışacak. Bunların ilk başında gelen isim de Zeynep olacak. Çünkü hatırlarsanız en son Zeynep'e silah doğrultulmuştu. Zeynep, Nermin ve Sakine de son anda ölümden dönmüştü. Zeynep Mehdi'yi hapisten çıkararak başına çok büyük bir tehlike açmış oldu. Zeynep'in düşmanı ise Veysi'dir. Çünkü Veysi Zeynep'in Mehdi'yi hapisten kurtarmasına çok kızmıştı ve onu kendisine düşman edinmişti. Eğer Zeynep de Mehdi'nin yanında durmaya devam ederse o da hayatını kaybedecek. Veysi hem Mehdi'yi hem de Zeynep'i öldürecek. Barış ise Zeynep'in tavırlarından dolayı çok öfkelenecek. Barış, Zeynep'e neden kendisiyle değil de Mehdi ile ilgilendiğini soracak. Zeynep de yine kendisini haklı göstererek Barış'a kızacak. Barış da Zeynep'i çok sevdiği için bu olanlara sesini çıkarmayacak. Ama Barış'ın da sabrı taştığı için Barış da sonunda kendisine engel olamayacak. Barış önümüzdeki bölümlerde Zeynep'i bir seçim yapmasını isteyecek. Zeynep de kendisini büyük bir kararsızlık içerisinde bulacak. Zeynep kimi seçeceğinde zorluk yaşasa da sonunda kararını verecek. Büyük ihtimal ile Zeynep Barış'ı seçecek. Barış da Zeynep'in kendisini seçmesi üzerine çok mutlu olacak. Ama Barış'ı bu yolda çok büyük bir tehlike bekleyecek. Zeynep şimdilik Barış'ı seçse de sonradan onu terk edebilir ve yeniden Mehdi'ye dönebilir. Zeynep'in mantığı Barış'ı istese de kalbi hala Mehdi'yi istemekte gibi gözüküyor. Zeynep böyle yapmaya devam ederse herkesin hayatı zarar görecek. Sonunda Zeynep yalnız kalacak. Ayrıca Barış'ın psikolojisi de sağlıklı değildir. Barış'ın çocukluktan kalan çok büyük bir acısı bulunmakta. Çünkü Savaş felç olduğu için annesi hep onun yanında olmuştu. Barış da annesinden ilgi göremediği için çok sıkıntılı bir çocukluk geçirmişti tabii ki. Bu durum da Barış'ta kapanmayan yaraların açılmasına sebep olmuştur. Barış, Zeynep'in kendisiyle ilgilenmemesi üzerine yine çok üzülecek. Barış'ın bu davranışları yakında saplantılı bir aşka dönüşecek. Barış her zaman Zeynep'in kendi yanında olmasını isteyecek. Bu nedenle de önümüzdeki bölümde bir karar alacak. Barış Zeynep'e evlenme teklifi edecek. Zeynep ilk başlarda bu teklifi reddedecek ama daha sonrasında Zeynep bu evlilik teklifini kabul edecek. Zeynep ise yine üzülen kişi olacak. Çünkü Barış evlilikleri boyunca Zeynep ile bir aşk hayatı yaşayacak. Barış da onunla evlenmenin gereksiz olduğunu fark edecek. Sonrasında da Barış Zeynep'i aldatacak. Hatta hatırlarsanız önceki bölümlerde Savaş Zeynep ile konuşmuştu. Savaş o konuşmasında Barış'a dikkat etmesini söylemişti. Çünkü Savaş Barış'ın göründüğü gibi birisi olmadığını biliyor. Ama Zeynep onun bu sözlerini pek de ciddiye almamıştı. Zeynep dikkatli olmazsa Barış tarafından yakında aldatılacak. Tabii bu durumdan Barış da büyük zararlar görecek. Çünkü Mehdi Zeynep'in aldatıldığını görünce ona sahip çıkacak hemen. Mehdi Zeynep'in yaşadığı kötü olaylardan intikam almak için Barış'ı iflasa doğru sürükleyecek. Yani Zeynep ve Mehdi yakında tekrardan birlikte olacak. Nermin Hanım da eski zenginliğine tamamen kavuştu. Mehdi'nin Benal ile evlilikleri hiçbir zaman iyiye gitmeyecek. Çünkü Mehdi Zeynep'i sevmekten hiçbir zaman geri adım atmayacaktır.
Zeynep ve Barış'ı uzaktan takip etmek zorunda kalan Mehdi çok acılar çekecektir. Artık Zeynep ile birlikte olamayacağının farkında olsa da Zeynep'i korumak için elinden geleni yapacak. Son bölümlerde kurşunların önüne atlaması bu durumu kanıtlıyor. Büyük ihtimalle Mehdi bu saldırıyı kolayca atlatacaktır. Çünkü son sahneyi dikkatle izlerseniz Mehdi'nin sadece omzundan vurulduğunu fark edebilirsiniz. Diğer yandan Özlem ise kardeşlerini Zeynep ve ailesinden uzak tutamayacağını anlayınca planlar hazırlamaya başlayacak. Zeynep son bölümlerde Barış'la yakınlaşmaya başlamış olsa da Mehdi'nin vurulmasının ardından Zeynep ile Barış aşkı büyük bir darbe alacak. Mehdi'nin daha da pis işlere bulaşacağını ve Zeynep'in beladan kurtulamayacağını düşünüyorum. Mehdi ise Cengiz Baba'nın güvenini boşa çıkarmamak için elinden geleni yapacak. Diğer yandan Barış, Mehdi'nin dışarıda olmasından dolayı huzursuzluğunu her zaman dile getirecek. Çünkü Zeynep'in Barış'ı terk edip Mehdi'ye dönme ihtimali de Barış'ın kafasını bir hayli kurcalıyor. Zeynep ise özellikle Nermin, Barış ve Emine'nin Mehdi ile ilgili duyduğu şüpheler yüzünden iyice tedirgin olacak. Mehdi de artık Zeynep'e zarar vermeyeceğini söylemesine rağmen kimse ona inanmak istemiyor. Aksine Zeynep ve ailesine zarar gelmemesi için Mehdi bu gücünü kullanmaktan da geri durmayacak. Diğer yandan Zeynep ise ilk zamanlarda Barış ile bir ilişkiye başlamanın imkansıza yakın olduğunu düşünse de zamanla o da Barış ile birlikte olmanın kendisine iyi geleceğinin farkına varacak. Eğer Cemile Nuh'u her seferinde önemsememeye devam ederse Nuh'un sabrı sonunda taşabilir ve hayatının tehlikede olmaması için Cemile'den boşanma kararı alabilir. Çünkü Nuh Mehdi'nin ne kadar pis ve tehlikeli işlerle uğraştığını çok iyi biliyor. Benal ise küçük kızı Müjgan ve Mehdi ile mutlu bir yuva kurabilmek için elinden geleni yapıyor. Ama Mehdi'nin aklı ve kalbi halen Zeynep'te olduğu için Benal'in yakınlaşmalarına geri çekilmek zorunda kalıyor. Eğer Mehdi'nin ilgisizliği bu şekilde daha fazla devam ederse Benal bu duruma daha fazla dayanamayıp kızını alarak evden kaçabilir. Çünkü son bölümde şöminenin başında Mehdi ile konuşurken herkese rezil olduğunu itiraf etmesi bu durumu kanıtlıyor. Evet arkadaşlar, bugünkü analiz videomun da sonuna geldik. Bunun gibi videoların devam etmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bu videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Ayrıca bildirimleri açarak son videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.